ক'ব আৰু আপোনাৰ নিজৰ নামটো আৰু কোন ঠাইৰ পৰা? Nemen Suniram Teron, lapen te neli ASDC asong pensi ward number 10 along arjapdun, non laso town committee election along same nelitum counting agent pen lok la 10 number, ward number 10 counting ahut nelitum, alanglitum aphan nelitum nep cheklo. Kenep abang ke lalo, alanglitum total vote pen, total poll pen sitame non counting ahut abang ke milaile. Kopilo milaile deneng ke lake box kanghulo pusi neli jongnam thibi. Athe non neli kari abang ke ward number 10, ward number 1 to ward number 14 abang ke nelitum re-election nangji pusi neli pen jongdamlo lapen jong thibi. Lake rat support ada lapen all ward a-candidate atum same nelitum along dolo, kadokave ta laso si ning halo, 1 to 14 abang ke nelitum re-election nangji pusi nelitum pulo. We want justice and we want re-election. Thank you. Thekdam longlo. Penang an ruling atum abang ke lasonsi kenelo adon tin. Methang ahem candidate ahem along ok chibi labang aron lo lake. Sita adon adon keron damlo, tangka ta keronlo, ho ta keronlo, la-an chot kalilang. La-an ta klemdetlo. Sita langpar ame kehangji aphan alanglitum lapuson aning kethedam ave pusi puthot ako kethula labangso election arni kepul arni tarik 8 arni Mongolbar arni hala ta lason an klemlang. Laso box kevan ta tovar ebeng larlap. Larlap podim ke lahenlo, nelitum Longrum, neli ward along abang ke 12 number ward, neli men ke Khorsing Ingti, ASDC candidate masi candidate lo, lasi halabangso along box kevan agari ta bus pensi vanji bon mathanamlo, bus pensi vanji bon mathanamlo, ta bus pen vanve si gari so pensi van. Gari so pen vanlo, vangbom vangbomlo, laso gari bus along kevan pen abang, laso gari so box vanpo pu pen ke gari ki start loge loge ke nelitum box kevan gari along chethap dode, lasi nelitum Alto gari pensi chethikdetlo, laso gari aphi aphi nangpadunlo. Sita dak town along abang ke la-an gari papraplo, matha un-e gari papraplo, auto kedo ajoine masi abang ke natong tetlene. Tetlelo masi abang ke ladak strong room alongsi neta latum vangpo le-etpo pu mathadamlo, nelitum nanglidet cho sitame, dak strong room along nanglidet do aphi sitame, laso box kevan agari abang ke khonta isi sose apor si dak nanglelo. Lasi doubt lo. Lasi halabangso presiding officer an arjulo. Karbi aso Biren Ingti pu. Lasi so aphan arjulo. Je nangtum box kevan la-an agari kepaprap. Sita nangtum ladak nangledet kopi apotlo. O tovar an chorong pu. Tovar an chorong ke lake aron kali lake. Box asonthot a-risk kervano dak box somjaidet aphi nangtum an kechodam lake aron do. Sita nangtum box vanbom humsi tovar khonta hini kethom haladak apor ke-en abang ke nane bang pathek longle pin rat anu si agari pasangkok anchot lake nelitum bisas. Sita nanglitum konat tong luchong na agari nangli ta theklongle. Lasi neli choningrilo, lake kechokche thepiklo. Anpar kethe, la anpar kethe ke avelo, lasi neli choningrilo, kadokave arat aphan choningrilo, Sankura arat choningrilo, Diphu arat aphan choningrilo, ward isi pen ward 14 arat aphan choningrilo, labangso election abang ke mesen election kali, rat aning thiret pen vote kipi kejok long, labangso election kalidet pusi, lasi non labangso election ward number isi pen number 14 an puthot election donangji pusi neli choningrilo. Nelitum a-ward ke non counting bom, counting bom ward ke abang ke dhora puri loklo, lasi ward 12 along ke counting ji pusitame nelitum abang ke counting ahul along ke damdetlo. Neli ASDC party pen kadokave aphan choningrilo, lapen sorkar aphan ta chedanji, laso nelitum nening hang ateng pen jongsi re-election jongsi padode pulote nelitum rat pen chesongji labang ke. Lapu-ansi neli kadokave arat aphan choningri pensi neli lamthe ingtongtong.